11 u 5 n ddqayeq di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, akken i tuɣem tannumi yal ass neɣ yal tikkelt deg wass n lǧemɛa, akka si tura ma tewweḍ ssaɛet d 12, d tadwilt tacerɛit i d-yettuɣalen ɣur-wen dima akked Ccix Burbiya, umi nini azul, ɛeslama-inek, merḥba yes-k a Ccix Burbiya. Axir a Sliman, ssalamu ɛlikum, sslama, azul wid i aɣ-d-yettaken tameẓẓuɣt yal lǧumuɛa. Aql-aken di tallit anda tesseɣtayem, waqila tesseɣtayem wagi isɛeddan akayad lbak, a Ccix. بسم الله الرحمن الرحيم. D ṣṣeḥ, Sliman, yeɛni bdan akka f ukayad-agi n lbak, yeɛni ttraǧun, yeɛni tiwaculin, donc bdan la correction ssmana-agi. Nekkni daymen ad s-nini afud tamezwarut i wigad-agi i ibedden ɣef temsalt-agi, mačči d lḥaǧa isehlen. C'est des dizaines de milliers, là. Ncallah ad sxfifen cwiya akkagi, ncallah, ɣef wigad i yesɛeddan lbak-agi, u akka atan yakk bedden fell-as, ama d wigad i yeṭṭfen lmarakiz-agi, meqqar ru'asa lmarakiz, ama d widak, yeɛni d-yettheggin, amek i qqaren, ttawilat daxel imukan-agi, i wakken ad ilin ama d ccix, ama ad ilin à l'aise, ad ilin sɛan, yeɛni ad concentrin, xaṭer ama d-tiniḍ d tudert, d lḥayat n umdan, f annect-agi, ncallah, nutni ad concentrin, ur ttawin ara izerfan n yinelmaden, u ncallah tani yakk li ibedden i temsalt-agi, xaṭer d tagi, yeɛni, i iceɣben aṭas. U llan même kra, yeɛni, ussan-agi, yeɛni, ɛedda akkagi yiwen, ad t-id-neckeṛ akka, d amdan iɛedda-d akkagi, yufa-d, ma d-niniḍ yiwen, d tacixet, yeǧǧa akk lecɣal-is daxel, yeɛni, tellement yetqelleq ɣef la correction, ama d tisura ṭunubil, ama lekwaɣeḍ, yusa-d yiwen yewwi-ten-id, yeɛni, chef de centre, yeɛni lḥaǧa yelhan, yeɛni, sefraḥen ma yili nbedd irkelli ar laxlaq-agi, ssuluk-agi irkelli, i wakken ad yili ama win ay yettkurijin, ama ad ferḥen irkelli, ncallah, a Sliman. Ncallah. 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 Ẓriɣ truḥeḍ kan akken iwqeɛ si centre. Si centre-nni d-nusa, akkagi. Afud igerrzen wid ixeddmen irkelli, u ncallah ad d-ilin ikayaden, yeɛni, sefraḥen akken lḥal. Tacerɛit alamma d 11, dima ɣer sin wuṭṭun n tilifun, ulac, 26 12 90 41 neɣ 44. Voilà. Asiwel amezwaru. Ḥmama, azul. Allô. Ɛeslama-inem. السلام عليكم. Ssalam, ɛeslama Ḥmama. جمعة مباركة إن شاء الله. آمين. على فلانة. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, aql-aɣ wala deg ussan-agi ineggura n Cewwal. N Cewwal. Afak, ẓriɣ ara tura ma yella zemreɣ ad uẓumeɣ seg am ṣṣabrin. Aswas, niɣ ala, niɣ ilaq ad nuẓum akken défilé. Akked acu i yezwar lḥal d ddin, lqaḍa n ddin, niɣ maɛlic, puisque ifat lḥal akka tura, aql-aɣ deg ussan ineggura, zwareɣ di tseggam-nni, mbeɛd ad uɣaleɣ ur ddin. Aseqsi wis sin, sɛiɣ ara wid imecṭaḥ, ẓriɣ ara ma yella di ddin, zemreɣ, ma yella ilaq neɣ ur ilaq ara, bɣiɣ ad skecmeɣ ad ɣren la musique, est-ce que di ddin d leḥram niɣ ala? Truḥ Ḥmama dayen, aseqsi, sin iseqsiyen. Lbaraka. Voilà. Samia, azul. Allô. Allô, Samia, ɛeslama-inem. Allô, xir fell-awen. Axir, ɛeslama. Allô. Allô, ad nsel, ad nsel a Samia. Ur d-selleɣ ara bien. Xaṭer. Maɛlic, aseqsi, aseqsi. Aseqsi. Allô. Aseqsi-inem a Samia. Ur d-tsell ara akken iwata lḥal, Samia. Sina widak i d-issawlen, nekkni nsell-asen akken iwata lḥal, izmer ma ad d-issawel, ad iɛeddi srid ɣer useqsi, asiwel nniḍen. Muḥ. Muḥ d Usaɛid, ɛeslama-inek. Ɛeslama-inek a Muḥ d Usaɛid, azul. Bɣiɣ ad k-d-fkeɣ tlata iseqsiyen. Aḍru-agi teɛna tamsalt n lɣaci, ilaq ad yefhem Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i lɣaci bac ad slen. Aḍer tamsalt-agi aṭas i tecɣeb, meɛna ulac win i tt-id-yennan. Acu tamsalt-agi? Acu-tt? Tamsalt-agi tamezwarut, ayen ɛnan timeqbar. Aha. Acuɣer ma yili yiwen di ddunit, ur as-ttbeddan ara, ur as-ttmuqulen ara. Mi yemmut yiwen meskin, asma ad xedmen lewṣayef, ad xedmen ijeǧǧigen, ad xedmen la faïence, ad xedmen la carrelage, ccɣel tqubbet. Tagi tamsalt tamenzut. Tamsalt tis snat. Llan lɣaci wiyaḍ i yettɛebbiden imdanen, mačči d Ṛebbi subḥanu neɣ d Illu. Tis tlata, tamsalt tis tlata neɣ tis kraḍ, abba, tamsalt-agi, ccɣel daɣen lɣaci, acuɣer? Dɣa taẓallit, aql-aɣ akk d iǧeyyanen, aql-aɣ nettẓalla, aql-aɣ nettseddiq. Lḥemdullah. Lameɛna llan wiyaḍnin, ad tafeḍ ad yettẓalla, ad yettuẓum, ad ulac ayen ur ixeddem ara, d argaz d tameṭṭut, lameɛna ad-tent d imeɣban, igujilen, imeɛḍar, et cetera. Atan temsal i ilaq ad d-yerr ccix-agi, bac ad slen lɣaci mliḥ i lecɣal-agi. Ncallah. Tanemmirt, ṣaḥit, Muḥemmed Saɛid, siwel nniḍen. Malika, azul. Alu, axir fell-awen. Axir a Malika. Asteqsi amezwaru. Ma tẓalla, safi, ma tẓalla, dɣa kem-ṣṣeḥ taẓallit, kennuɣ direct ɣer lqaɛa. Tfehmeḍ-iyi? Llan wid i d-iqqaren ilaq arma tkenniḍ qbel, bakken ad terreḍ aqerru-im, lqaɛa. Aqerru-im ɣer lqaɛa. Nekkini mi fukeɣ tisurtin, direct ad rreɣ anyir-iw ɣer lqaɛa, ad ẓalleɣ. Amek yeɛni lqaɛa? Sfehm-aneɣ-d, tiliḍ tẓalleḍ, tiliḍ tbeddeḍ? Ur tt-ssneɣ ara. Llan wid i d-iqqaren mačči akkenni. Acu, sfehm-aneɣ-d acu mačči akkenni. Sfehm-aneɣ-d mliḥ aseqsi. Ur tt-ssneɣ ara mliḥ. Alu? Kemmel aseqsi wis sin, a Malika. Ay d-rnuɣ amek d taẓallit-agi ilaqen. Hata, aseqsi wis sin, nnafilat i melmi ilaqent. Hata, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit a Malika, ruḥ di lehna. Kahina, azul. Alu, axir fell-awen. Axir, ɛeslama Kahina. Kan ad steqsiɣ ccix. Ehe, ad kem-srid. Anɛam. Bɣiɣ kan ad k-steqsiɣ ɣef uẓumu n Cewwal. Ma maɛlic ad uẓumeɣ lǧemɛa akked ssebt, neɣ lǧemɛa weḥd-s, neɣ ilaq ad uẓumeɣ lǧemɛa d ssebt msetbaɛen? Aseqsi wis sin. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef nnawafil, ma sɛant liqama. Nnawafil, aha. Ṣaḥa a ccix. Isselmek. Anwa nniḍen? Nadia. Alu, axir fell-awen. Axir. Axir lɛafya. Bɣiɣ ad hedreɣ akked Ccix Burbiya. Anɛam, am nsel. A Ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, temmut yemma ass-nni 27. Ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. 27 n Remḍan. 27 n Remḍan. Ya Ccix, ur zmireɣ ara ad ṣebreɣ fell-as. Naṣiḥt tagi d... Bɣiɣ a Ccix ad k-xedmeɣ bac ad ṣebreɣ, axxam-iw akk ǧǧiɣ, tarwa akk ǧǧiɣ. Bɣiɣ a Ccix. Kemmel. Anɛam. Ur zmireɣ ara ad ṣebreɣ, yemma thelk, tṛuḥ deg uxxam n mmi-s. Nekk ur zmireɣ ara ad tt-sellkeɣ. Tṛuḥ ciṭṭaḥ seg yid-neɣ, a Ccix, wagi yakk après yebki. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ amek ara ṣebreɣ, amek ara ḍelbeɣ ssmaḥ di yemma. Ayagi a Ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah, ad tesleḍ, ncallah, tiririt, ncallah. Widad, ɛeslama. Alu, ṣbaḥ lxir Sliman, ṣbaḥ lxir Ccix Burbiya, ṣbaḥ lxir wid i d-isellen akk lawan-agi. Xir lɛafya, xir lɛafya. Sɛiɣ yiwen usteqsi s ttesbiḥ. Naɛam. Faḍilat Ccix, bɣiɣ ad ẓreɣ ttesbiḥ, est-ce que ilaq s lwuḍu neɣ xaṭi? Naɛam. Ma tsebbḥeḍ lbaqiyat ṣṣaliḥat, ad d-tiniḍ lbaqiyat ṣṣaliḥat deg ttesbiḥ. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله. Bɣiɣ ad d-iniɣ, est-ce que Lqur'an tzemreḍ, ilaq ad tɣummeḍ aqerruy-ik, ma teɣreḍ neɣ xaṭi? D ayagi i sɛiɣ, diɣ-awen lehna, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f tedwilt-agi. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi. Fatiḥa. Alu, xir fell-awen. Axir. Xir lɛafya. Lǧumuɛa mubaraka. Amin. Amin ajmaɛin. Émission-agi txeddmeḍ akkagi, yexṣer Rebbi leɛmer, ncallah. Amin ajmaɛin, yakk ncallah, wid ibedden fell-as. La question tamezwarut, Ccix, bɣiɣ ad tfehmeḍ. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, est-ce que yesɛa laxṭa neɣ xaṭi? Neɣ F acu, f acu? Ɛawed-d s leɛqel kan, ma ulac aɣilif. F acu? Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yesɛa laxṭa. Axṭa. Ɛawed-d, ma ulac uɣilif. L'axṭa'. Tfehmeḍ-iyi? Ismi, acu, ɛawed-d? Ɛawed-d. Ma yesɛa Ṛṛasul, ma yesɛa l'axṭa'. L'axṭa'. Yeɛni iɣelleḍ. Anwa yesɛan leɣlaḍ? L'axṭa', naɛam. Anwa yesɛan l'axṭa'-agi? Ṛṛasul. Ma yella Ṛṛasul, ṣṣlat Ṛebbi fell-as, yeɛni iɣelleḍ, yeɛni, yebɣa ad d-tiniḍ. Ma yesɛa l'axṭa' Ṛṛasul. Tura ma yella twalaḍ kemmini akka ayen i kem-iceɣben akka, neɣ acu, efk-aneɣ-t-id, akka ad nǧaweb fell-as. Maɛlic, ad nǧaweb fell-as. Maɛlic, maɛlic. Wagi d asteqsi. Wis sin, Ccix, ma yella ad d-tedɛuḍ i imuḍan, ncallah, sɛiɣ yiwet tjarti-w tuḍen, lɛani-s lɛwi-s. Ncallah. Ncallah. Ad tt-icfu Ṛebbi, ncallah. Nkemmel ad d-nerr ɣef Ccix ɣef isteqsiyen-agi akk. Tidak i ɣ-d-issawlen, neɣ widak i ɣ-d-issawlen. Ad ẓren tiririt sɣur Ccix Burbiya. Ḥmama. D tamezwarut, Ḥmama. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah lǧumuɛa mubaraka, ncallah ad d-yawin lxir, ad d-yawin lbaraka, ad d-yawin lehna, ad d-yawin tagmat, ad d-yawin ccfa s lɛejlan i yimuḍan. Asteqsi n Ḥmama, tehder-d, yeɛni, nǧaweb fell-as, mačči yiwen ubrid, mačči sin, ɣef umi neqqar ṣṣabrin, yeɛni widak i yuẓamen, ussan n ṣṣabrin, madam qqimen-d kra wussan, ma yella tezmer ad tuẓam yiwwas, ad teǧǧ yiwwas, akka, yeɛni, iǧuz, xaṭer wagi d ssunna, mačči d lferḍ, mačči d Remḍan, ad tuẓam yiwwas yumayen, ad testeɛfu, neɣ ad tuẓam yiwwas yiwwas, yaǧuz, wagi atan d ayen ibanen. Tamsalt n ddin, ma yella d nettat i d tamezwarut, neɣ d ṣṣabrin, d ddin i d amezwaru. Wagi ulac lxilaf fell-as, axaṭer yiwen d lwajeb, yiwen d ssunna. Lameɛna ma yella iǧuz ad tebdu ṣṣabrin, iǧuz. Atan t-id-nini widak ukelli i yebɣan ad uẓamen ṣṣabrin, sɛan akridi, sɛan ṭṭlaba, iǧuz. Axaṭer Ṛebbi subḥanahu yenna-d: "فعدة من أيام أخر". Remḍan ur d-yenni ara ilaq ma yekfu kan Remḍan ad terreḍ. Ur d-yenni ara akka, ulac la d-iqqaren akka, wagi ḥaraǧ kabir. Yezmer yiwen ad t-yini nekkini ad uẓameɣ asma yili ccetwa. Il a le droit, c'est عدة من أيام أخر. Ṛebbi yenna-d ad textireḍ ussan. Tura ma yella d yiwen ad k-d-yini de préférence. Neṣṣeḥ, ad s-nini daymen lwajeb yezwar umi neqqar ssunna. Yeɛni lwajeb i d amezwaru, lameɛna ma tebɣa ad tuẓam, ad tfareṣ tagnit-agi n wussan i d-iqqimen n Cewwal, ad tfareṣ ulac fell-as. U ncallah meqbul ama d nnafila, ṣṣabrin, ama d lwajeb. Nkemmel kan awal-ik dɣa deg usteqsi-agi, Ccix. Wa Nadia, testeqsa-k-id ɣef ṣṣabrin, u kan nessefhem akken iwata lḥal. F ayen ɛnan Cewwal, ay dɣa tebɣa ad tuẓam lǧemɛa weḥd-s, neɣ ssebt weḥd-s, neɣ ad tesdukkel kan akken, ma yella ḥlal, amek? Neṣṣeḥ, iǧuz, axaṭer wagi tesɛa nniya, nniya n Cewwal, mačči nniya n lǧemɛa, neɣ ssebt, neɣ abadan. Lɛulama qqaren tagi, إنما الأعمال بالنيات. U kan tura ad truḥeḍ ad s-tiniḍ nekk ad d-xtireɣ kra wussan, kra imusnawen qqaren-d yelha yiwen ad d-ixtir ttnin, lexmis, ma yili d ussan. Lameɛna ma d ass lmunasaba nniḍen, ṣayi, ur nhedder ara ɣef ssebt, lḥedd, lǧemɛa. La, nekkni nesɛa nniya n Cewwal, ad tuẓam lǧemɛa, tzemreḍ ad tuẓam lǧemɛa ssebt, ssebt kan, wagi ar imusnawen d nniya. Tuɣal ar nniya. Donc, nniya-nneɣ nekkni d nnafila, nnafila n wacu-tt? N Cewwal, lḥadit iban, ad yuẓam yiwen 6 yyam, 6 yyam-agi, i melmi i s-ihwa, ɣef tikkelt, yiwwas, yiwwas, d lǧemɛa, d ssebt, yeɛni d nniya. Tuɣal ar nniya. Ur d-xtareɣ ara yiwen n wass. Ulamma xtareɣ-d yiwen n wass, ar aṭas imusnawen iǧuz, ala deg wass n lɛid tameqqrant, deg wass n lɛid tamecṭuḥt, ur iǧuz ara. Ṣafi, yeɛni, maɛlic, ulac fell-as, ad tuẓam amek i twaɛa. Voilà. Ad nerr-as-d asteqsi i Nadia. I d-ixedmen, mazal Ḥmama. Mazal wayeḍ, wala ɣur-s, naɛam. F lmusiqa, tenna-ak tebɣa ad tekcem arraw uqbel ɣer lmusiqa, teskid leḥram, neɣ? Tura, sagi nehder-d aṭas iberdan. Lmusiqa d ṣṣut. Akkagi, a Sliman, d ṣṣut, ad d-ixdem yiwen ttawil. Nehder f lmusiqa. Axaṭer yella leɣna, tella lmusiqa. Ilaq ad nferreq gar snat temsal. Tamsalt n lmusiqa d ṣṣut. Ad d-ixdem yiwen ttawil. Ttawil-agi d agiṭar, d dderbuka, ulac ayen i d-yennan ḥram deg wannect-agi. Ulac, ulac. Ulac. Axaṭer ukan yella. A Sliman, tagi tamsalt-agi mačči zeɛma tusinin tura ccix-agi yebɣa ad d-yini ḥaǧa ḥram iǧuz. La, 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 awi-d l'aya i d-yennan ḥram. Voilà. Awi-d l'aya i d-yennan ḥram. Au contraire, ad naf Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yeqqar-asen, widak ay iruḥen ad heggin tameɣra, اضربوا الدفوف، أعلنوا النكاح. Iqqar-asen, wtem ṭṭbel. Ṭṭbel acu ad d-ixdem? D ṣṣut. D ttawil ad d-ixdem ṣṣut. Akkagi. Ukan ḥram, ur sen-iqqar ara akkagi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ur sen-iqqar ara ukan ttawil, ad sen-yini ttawil-agi ḥram. Tagi d tamezwarut. Tis snat, nenna-d aṭas iberdan belli Nnbi صلى الله عليه وسلم deg uxxam-is, axxam n lbaraka, deg wass n lɛid, yufa-d tullas ad ttɣennint, akka d-yusa d lḥadit ṣaḥiḥ. Mačči nekk i t-id-iwwin s uqerruy-iw. Ḥadit ṣaḥiḥ. Ikcem-d Sidna Abi Bakr Ṣeddiq, yenna-yasen: أمزمار الشيطان في بيت رسول الله؟ Wagi d ajewwaq n cciṭan. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella daxel, ur t-iwala ara. Yenna-ak, yekkes-d ila, ama d-tiniḍ, yedder akka aqadum-is akkagi sufella n umeṭreḥ akkagi, yekkes-d, yenna-yas: يا أبا بكر. Ad d-ifk ṛṛay, d Nnbi صلى الله عليه وسلم ad d-ifk ṛṛay, mačči d Abu Bakr Ṣeddiq. Abu Bakr d lɛebd am wiyaḍ. لا يوحى إليه. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم يوحى إليه, tenza-d fell-as Jibril. Yenna-yas: اتركهم, ǧǧet, فإنه يوم عيد. Anef-as ad ferḥen. Ṣafi, déjà, ttawil-agi, ukan n cciṭan, ad s-yini nɛam. Ad s-yini c'est vrai, Abu Bakr Ṣeddiq, acu d-tenniḍ, d ayen iṣeḥḥan. Donc, tagi d tamsalt, yeɛni, aṭas n wawal i yettilin fell-as, nettat d ayen ibanen. Lmusiqa-agi, ulac ayen i d-yennan deg-s ḥram. Donc, ad tɛelmen d ṣṣut, mara ad tesleḍ, ulac acu yettawi, acu, yeɛni, n ccer i yellan deg-s, a Slim. Twalaḍ ccer keččini di ṣṣut ma yella yelha. Nekk leɛmer walaɣ ṣṣut ma yella yelha. Tura, les portables, akk sɛan lmusiqa, ad ten-nekkes akk. Ah, mais vraiment, c'est de n'importe quoi. Tagi d ṣṣut. U ṣṣut-agi yellan naturel, d Ṛebbi i ten-id-yefkan. Ṣṣut, par exemple, n ifrax. N ifrax. Ḥram, daɣen, ṣṣut n ifrax. Ccnawi d wagi. Ccnawi d ṣṣut, llan kra qqaren ula d ṣṣut, ula lebḥer, ma ixeddem akken ixeddem-d ṣṣut, ula d asif, ula ma la. Wagi akk ad neḥbes. La, wagi, ad tecam, ad ssinen kagi, ad rtaḥen, d lmutaneffes, d amkan anda yiwen ad yernu, ad yettu cwiya la pression-nni n leqraya, uxeddim, uxeddim, ukelli, ulac wala dagi. Yelha i wallaɣ. Yelha, normal, ulac fell-as. Voilà. Ad ḥmama xas kecmen. Ah, kecmen-iten, ulac akk fell-as. Ah, normal, wagi. Ad ɣren, ad slen, ad yerr akkagi cwiya, ça repose le moral, kada, d ṣṣut. هذا ما كان. Voilà. Aseqsi nniḍen, Muḥemmed Saɛid, xaṭer tmeqbert, taggara, yenna-ak ad yili yiwen i tudert-is yedder, wasmi yemma-s ad s-xedmen taqewwat, wagi, ad s-xedmen. Wagi, a Sliman, acu ad d-nini, nekkni ad d-nini belli lɛebd ma yili yedder, ad s-txedmeḍ lxir. Ama ma yemmet d ddeɛwa lxir yeḥwaǧ. Mačči d aẓekka neɣ ad truḥeḍ ar dinna, wagi ukli d dduɛa. Yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: ادعوا لأخيكم فإنه الآن يسأل. ادعوا له الثبات والصبر والغفران والعفو والسماح. Akka i d-yusa di lḥadit, s-nedɛu ma yili yemmet d dduɛa. Ama ma yili yedder, yeḥwaǧ ad t-nɛawen, ad nruḥ ɣur-s, on va le soutenir, ad s-nsiwel, ad s-nini aql-aneɣ dagi. Ma yili, atan Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: حق المسلم على أخيه خمس. Yenna-yas ma d izerfan yesɛa amdan ar wayeḍ, yenna-ten-id, yenna-d ad tbeddeḍ ɣur-s, ma yella yesɛa lmuṣiba ad tbeddeḍ, ad s-tessiwleḍ, ma yella yeɛni yessuter-ak-d taɣawsa, tzemreḍ ad s-tefkeḍ, ad s-twaliḍ abrid, ma yella yeɣleḍ, yecceḍ, ad s-tefkeḍ nnaṣiḥa, ma yusa-k-id yenna-yak-d atan nṣeḥ-iyi kif kif, ma yella, wagi i d ddin-nneɣ, ddin lmuɛamala. Ddin akk yebna ɣef tigejda, yeɛni n laxlaq, n ssuluk, n ladab. Ad teskecmeḍ lferḥ. Yenna-k Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ad teskecmeḍ lferḥ ar lmumen, tesɛiḍ aǧer ɛaḍim. Yenna-k ad twaliḍ s tmuɣli, yeɛni yelhan, libtisama, d acmumeḥ akkagi, فهي صدقة. Yenna-k ad tɛawneḍ, ad terfdeḍ ayen ur yezmir ad t-yerfed, d ṣṣadaqa. Yenna-k ad tekkseḍ ayen ay t-iḍurren deg ubrid, d ṣṣadaqa. Yeɛni, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar xdem lxir i umdan. Amdan d amezwaru, ad terreḍ à l'aise, d ṣṣadaqa, ur theddreḍ ara fell-as ayen n dir, d lajer ameqqran. Ad t-id-tḍekkreḍ s wayen yelhan, d lajer. Ad tḥemmleḍ i wakken ad yili yesɛa tagmat akked gma-s, d ṣṣadaqa, ur tettferriqeḍ ara akked gma-s, akked arraw-is, akked tmeṭṭut-is, akked, yeɛni, lmumen, ula ma yenwa lxir i gma-s yesɛa lḥasana. من هم بالحسنة ولم يعملها فله حسنة. Yesɛa kan nniya i wakken ad s-yexdem lxir i gma-s. D wagi d ddin-nneɣ. Tura atan wagi Muḥend U Saɛid yefka-d aseqsi yelqayen, i s-ilaqen lmuḥaḍara, d dders ameqqran, walakin d wagi d lmeɛna-ines. Ama ma yemmet d ddeɛwa lxir, ay yeḥwaǧ ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanu, lɛafwa, i wakken ad s-ikkes ayen, yeɛni, yexdem n dir, i wakken ad itǧawez fell-as ayen, yeɛni, ad t-ickecmen ar times, i Ṛebbi ad t-iṣebber u ad iṣebber lɛaila-ines. Akka kan ay yexdem yiwen. Voilà. Steqsi nniḍen daɣen, ma waki steqsi-agi ttuɣalen-d, ttuɣalen-d yal tikkelt. Maɛlic, Rebbi. Ɣef tagi, wigi yettɛebbiden imdanen, ur ttɛebbiden Rebbi subḥanu, akken i t-id-yenna. Wagi han iban, iban, nesteqsi tikwal. Neṣṣeḥ, Sliman, acu, nekni d'abord mačči yewwiḍ ad neɛbed, ad d-nini ad idel akka iman-is, ddin-nneɣ, non. Ddin yesɛa l'insan karama, yesɛa lɛezza. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن فضلنا، ممن خلقنا تفضيلا. Ṛebbi ad d-iqqar yesɛa lkarama, yesɛa lɛezza, ur yettdulli ara iman-is. Ma yella yeḍleb lḥaǧa, ad tt-yeḍleb, ma yella yeḥwaǧ-itt, ad tt-yeḍleb s lɛezza-ines, wa s-yini s lxaṭer, ma yella ur yezmir ad s-yini maɛlic, ur yettdulli ara iman-is. Ama lɛibada lḥaqiqiya, ay irekkeɛ, ad iseǧǧed kada, wagi i Ṛebbi subḥanu. Wagi atan iban, d Ṛebbi kan, d netta i d-ixelqen imdanen, netta i d-ixelqen, netta yeqqimen, netta kan, كل من عليها فان. Ulac win ay d-iqqimen ala Ṛebbi subḥanu. Donc d netta kan i ilaqen ad t-neɛbed. Ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-asen i ṣṣuḥaba, ur iɛebbed mara, ur yetterkaɛ mara, ur yettseǧǧed mara. Yeqqar-asen, nekkini d lɛebd am kunwi, d lɛebd yeɛni i d-ilulen, lɛebd yettɣimin i lqaɛa, lɛebd i isetten amek tsettem. Yeɛni, nekkni, wagi d ddin-nneɣ. Illa Ṛebbi d lxaleq, d netta d rrazaq, d netta d kulci. Ama akk ayen yeqqimen nniḍen d lmexluq. Voilà. Tagi mu qqaren d'ailleurs di lɛaqida lislamiyya الثنائية، الخالق والمخلوق. D aya, akkagi numen nekkni. Yal tamsalt, yal lḥaǧa nniḍen i yeffɣen, winna d lmexluq. D Ṛebbi subḥanu i t-id-ixelqen. D netta i s-ifkan tudert. U d netta i t-yawin. Amek ad t-ɛebdeɣ nekkini? Ur ɛebbdeɣ ara ula walu, ala Ṛebbi subḥanu. D netta الذي يستحق العبادة. Asmi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam isteqsa, nnan-as, ma yella, acu nexdem i wakken ad nekcem lǧennet? Yenna-yas, ɛebdem Ṛebbi subḥanu kan netta weḥd-s, ad tkecmem lǧennet. C'est très simple. Ddin-nneɣ, il est très, très, très simple. Yenna-yas, netta xaṭer-nni ixleq-d, kunwi d lmexluqin amek tellam. Akka, yeɛni, d tamsalt nniḍen, seqsiyen-agi, wigad-agi, wellah, ara, ilaq, ilaq. Ayen i d-nniḍ drus, yeɛni. Ayen i d-nniḍ drus f isteqsiyen-agi, u daɣen yella usteqsi nniḍen, tagi tidi imeɣban, win yeččan tidi imeɣban, wagi, voilà, tagi, neṣṣaḥ, tura dagi aṭas n laḥadit i d-iheddren ɣef annect-agi, mačči yiwen, mačči sin. Belli wagi d ḍḍulm, u ḍḍulm-agi ḍulumat yawm lqiyama. Amdan ay ččen, yeɛni, lḥeqq n gma-s, neɣ tidi n gma-s, neɣ s yal tamsalt. Tidi uxeddam-is, n uxeddam-is, kada. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, di laḥadit aṭas i d-iqqar, أعطوا الأجير حقه قبل أن يجف عرقه. Iqqar-d, yeɛni, efk-as lḥeqq-is, azref-is, di lweqt-is, en plus, mačči ad teččeḍ, di lweqt-is. Di lweqt, aṭas, yeɛni, temsal i icudden ar tigad-agi. U ilaq yiwen ad yerr lḥir wanect-agi. D lamana. Xaṭer ma yella txellṣeḍ, neɣ d lkaḍ ad s-tefkeḍ, neɣ d kada, tagi d lamana. والإنسان سيسأل يوم القيامة. Madam keččini tenniḍ belli tzemreḍ i lmes'uliyya-agi, u tḍelbeḍ-tt, ilaq ad tt-txedmeḍ amek ilaq. Ur ilaq ara ad teččeḍ tidi-ines. Ama d axeddam i tt-txedmeḍ, ama telliḍ d lmes'ul, ama labud yiwen ad ibedd umi neqqar lmaṣaliḥ lɛamma. Wigad-agi, c'est les intérêts généraux, d lmaṣaliḥ imdanen, ilaq yiwen ad ibedd fell-asen, u yesɛa lḥasanat tameqqrant. Yesɛa lḥasanat tameqqrant, ɣef waya xaṭer-nni, atan ixeddem lxir i yimdanen, xas d lwajeb akken i yexdem, n ṣṣeḥ, walakin lwajeb ad txedmeḍ, Ṛebbi subḥanu daymen ad s-yefk laǧer i yiwen annect-ilat. Ama ad teččeḍ, yeɛni, lḥeqq n umdan, neɣ n uxeddam, neɣ n ujujil, neɣ wagi, Ṛebbi subḥanu aṭas n layat anda d-iqqar belli إنما يأكلون في بطونهم نارا. D times ay yečča yawm lqiyama. Wagi ur ilaq ara amdan, ilaq ad ibɛed akkinna ɣef temsal-agi n izerfan n yimdanen, i wakken amdan ad yawi lḥeqq-is kamilan, ɣayr menqus, iqqaren wala, u aṭas n layat ihḍer-d Ṛebbi subḥanu fell-asent, ula taqsiṭ n Sidna Cuɛayb, asmi d-iṣubb Ṛebbi subḥanu layat ɣef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ila d-yettwari yiwen, yeɛni, n ugur i yeḍran di lweqt-nni, yiwet n temsalt anda setten izerfan n yimdanen. Ṛebbi yenna-yas-d, ولا تبخسوا الناس أشياءهم. Ur sen-ttawi ara, ur ttawim ara izerfan n yimdanen, ur sen-ttawi ara cci-nsen, ur sen-ttakrem ara, lmuṭaffifun, hḍer-d ɣef ttjara, win yettawin, yeɛni, di sselɛa, di lmizan. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس لا يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يعني يخسرون الميزان. Wa Ṛebbi ihḍer-d ɣef temsal irkelli anda amdan ad yawi lḥeqq-is kan, ad yawi lḥeqq-is kan. U Ṛṛasul sallam ula di ttjara, a Sliman, ma teɣreḍ lḥayat-ines, ad tafeḍ كان سمحا إذا باع، كان سمحا إذا اشترى. Ila yeɛni win yettaǧǧan cwiya s lḥeqq-is, ama yezzenz, ama yuɣ-d. Ama yezzenz, ama yuɣ-d. Win imleḥ ssamaḥa. Ula di ttjara, ddin-nneɣ ikeččem, xaṭer llan ssuluk wal axlaq. Voilà, c'est d iseqsiyen akk, yeɛni, cudden ar tmetti, ar tmetti. Tmetti, sont importants, très importants même. Malika daɣen ɣef wayen yeɛnan taẓallit, acu kan, yegzem usiwel-ines, ur tessefham ara akken iwata lḥal acu tebɣa ad d-tini. Ur nefhim ara mliḥ. Xaṭer ma d-tini ad ruḥeɣ akkenni directement ar ad sǧeddeɣ, ur nefhim ara. Taẓallit nekkni neẓra ma yella tesɛa tazmert ad tbedd, ad tkebber tekbirat l-iḥram, ad d-tawi surat lfatiḥa, ad d-ternu sura nniḍen, mbeɛd ad terkeɛ s leɛqel, muṭma'inna, ad yili lxucuɛ, ad yili, ad d-tini سبحان ربي العظيم tlata iberdan, ad d-tuɣal ad d-tekker, ad d-tini سمع الله لمن حمده, mačči direct ad truḥ ma yella d wagi teqsed, ad truḥ direct, la, ad tbedd, alamma tbedd mliḥ, yuɣal kul, yeɛni lḥaǧa, yeɛni amek, leɛḍa-ines irkelli, ad tbedd akkaki, ur tili ad teɛwej, mbeɛd mi d-tenna سمع الله لمن حمده, tenna-d dduɛa, ad truḥ mbeɛd, mi tekfa ad truḥ, الله أكبر s leɛqel-is, ar ssuǧud, mbeɛd akka, ilaq s leɛqel, s ttawil kan. Wagi ma yella d wagi d-teqsed, ma yella lḥaǧa nniḍen, ur s-nesli ara mliḥ mliḥ, ad ɣ-t-id-ɛawdit. Ama tella seqsi-nsen nnafila, tenna-d i melmi ttẓallan nnawafil. Nnafila, amek i neẓra, d zzyada, d zzyada tẓallit. Taẓallit tesɛa lwajeb, lferḍ, tella nnafila. Nnafila akk ayen tẓalleḍ zzyada, qqaren-as nnafila. Tamezwarut ur yelli yettẓalla aṭas Ṛṛasul sallam aṭas, qqaren-as tigad-agi, snat tẓulla, yeddawem fell-asen. Ula ma yella akka d amsebrid, yettẓalla-tent. Tella nnafilat lefjer. Tagi d nnafila, xaṭer la ṣṣubḥ ila lefjer. Rrekɛatayn-nni yettdawam fell-asen. Tella lwitr. Lewter, muqa lewter. Tagi ur tt-yettaǧǧa ara Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ula ma yella yeɛya, d amsebrid ad tt-iẓẓal. Yiwet n rrekɛa. Tigi d nnawafil timezwura. Mbeɛd la tiẓulla, la tettẓalla Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam uqbel lfara'iḍ. Ama ad nini uqbel ṭṭhur ad iẓẓal rebɛa. Après ṭṭhur ad iẓẓal snat. Uqbel lɛaṣer llan kra d-yennan snat rrekɛat. Après lmeɣreb, ma iẓẓal lmeɣreb, ad iẓẓal snat n rrekɛat nniḍen. Lɛica tesɛa snat-nni, mu neqqar ccfaɛ. Ccfaɛ. Ma t-id-tessemlileḍ akk, ad d-tafeḍ waḥed 11, 12, 13, di la journée irkelli, yella yettẓalla, yettdawam fell-as tigad-agi. U yella yettweṣṣi-d ad yeddawam fell-as ɣef nnawafil-agi. Mbeɛd llant nnawafil nniḍen, am ḍḍuḥa, ṣalat ḍḍuḥa, lminimum-ines snat n rrekɛat. Tzemreḍ ad tẓalleḍ rebɛa, setta, ma d tmanya, tmanya. Snat, ma d-icreq yiṭij, ad iɛeddi fell-as waḥed rbeɛ saɛa, yuli-d, inqer-d, ḍḍuḥa. Ḍḍuḥa-agi tesɛa lajer anect-ilat ar Ṛebbi sebḥanu, s lxuṣuṣ ma yeddawem yiwen fell-asent. Llant snat n rrekɛatin d nnafila ma tkecmeḍ ar lǧameɛ, mu neqqar taḥiyyat lmesǧid. Ad tẓalleḍ rrekɛatin uqbel ad teqqimeḍ. Llant rrekɛatin n lwuḍu, ma yettweḍḍa yiwen yezmer ad yernu ad iẓẓal snat n rrekɛatin n lwuḍu, illi ttẓallat Bilal, kul ma yeẓẓal, kul ma yettweḍḍa ad iẓẓal. Arami yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "Ya Bilal," yenna-yas, "aql-i amzun iwala akka lmanam, yurga akkagi belli yiwen yezwar-it di lǧennet." Yenna-yas: "Acu txeddmeḍ ɛni?" Dɣa yenna-yas: "Ulac acu xeddmeɣ." Yenna-yas: "Yella yiwet lḥaǧa xeddmeɣ-tt, ma tweḍḍa ad ẓẓalleɣ snat rrekɛat." Yenna-yas: "Dɣa d tigad-agi." Dɣa aqerrahuma Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "Lhat snat rrekɛatin-agi ad t-ittẓalla amdan." Mbeɛd yella mu neqqar qiyam llayl, wagi d nnawafil daɣen. Ad d-ikker yiwen deg yiḍ, ad iẓẓal ttahajjud, taẓallit n ttahajjud, telha mliḥ, taẓallit n tlata d asawen. Ila, ad iẓẓal ama snat rrekɛat, ad yernu, ad isellem, ad yernu snat nniḍen, ad isellem, ad yernu snat nniḍen, yezmer ad iẓẓal snat, rebɛa, setta. Lmuhim, nnawafil akk lḥut snat, snat. Kul ma tẓalleḍ snat rrekɛatin, ilaq ad tsellmeḍ. Ur tessemliliḍ ara snat, deg snat ad uɣalent rebɛa. Ata nnawafil aṭas, yeɛni, daɣen tagi d tamsalt, yeɛni, nefka-d nnawafil, yeɛni, yellan s umata. S umata. Voilà. Tkemmel usteqsi daɣen Kahina, ha? Tkemmel usteqsi i d-ikemmlen, wala nettat ɣef nnawafil, ɣef nnawafil, tenna-d ṣṣiyam Cawwal, atan nehḍer-d fell-as, ɣef lǧumɛa akked ssebt. Tenna-d maɛlic ad tuẓam imli tebɣa, d nnafila. Ma nnawafil, est-ce que tesɛa liqama? Liqama tettili uqbel taẓallit n lferḍ. Ha? Anda ad nini الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Tagi liqama tettili di lferḍ. Xaṭer liqama, laṣel-ines, ma teẓẓalleḍ akked limam, limam-nni, uqbel ad iẓẓal, ad s-yini i lmu'eddin-ines, أقم الصلاة, yeɛni sbedd-d taẓallit i wakken ad bedden imdanen ad ẓẓallen. Axaṭer tettili juste avant taẓallit. Tagi tettili di lferḍ. Ma yella yiwen iẓul ṭṭhur, ad tt-ixdem. Lɛaṣer, ad tt-ixdem. Lmeɣreb, lɛica, u ṣṣubḥ. Yeɛni xemsa n liqamat i yettilin, ulac nnawafil ur sɛant ara liqama. Ur sɛant ara liqama. Steqsi Nadia daɣen ɣef wayen yeɛnan ṣṣber. Nadia, ukan d lebɣi, yeɛni, ad nehder akk akka directement. Fiɣer xaṭer-nni sid, wagi d-nenna lmumen, daymen ad ibedd ugd yiwen ay yilin yesɛa lmuṣiba. Ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d beddem ugd amdan ad d-iɣlin fell-as lmuṣiba. Wagi kadalika min lwajibat. Wagi d lwajeb ad tɛezziḍ axxam-nni, ad tbeddeḍ ar ɣur-sen, ad sen-tiniḍ belli tagi d lmektub n Rebbi sebḥanu, wagi قضاء الله وقدره, wagi d ayen i d-iṣubb Rebbi sebḥanu, ulac win yeqqimen di ddunit-agi, tameṭṭut-agi ncallah ad sen-d-tbedd awal lxir, ncallah, ad tili min ahl lǧenna, n at lǧennet, ncallah Rebbi, ncallah ad s-ikkes akk sseyi'at, ncallah iɣsan-ines d iɣsan n ṛṛeḥma, ad ilin di ṛṛeḥma n Rebbi sebḥanu, ncallah Rebbi ad yeswesseɛ aẓekka-nni, ad iṣubb tafat daxel uẓekka, nnur, ncallah akk ayen i txedmem n lxir, ad yili d nnur. Ama win yeqqimen, ilaq ad iẓer belli Rebbi sebḥanu ulac win lɛebd ay yeqqimen. Ddunit. Aqim, ulac win yeqqimen di ddunit. Rebbi yewwi-tt, netta i yebɣan, netta i yextaren. Ur nesɛi ara acu d-nini, ala إنا لله وإنا إليه راجعون. Akka i d-neqqar nekni. Yeɛni nekni n Rebbi, Rebbi netta i ɣ-d-ixelqen. Nekni d ayla n Rebbi sebḥanu. Ma d-nini إنا s lalif. S lalif, yeɛni nekni, إنا لله, ay nekni n Rebbi sebḥanu. D ayla-s. وإنا إليه راجعون. Ad nuɣal ar ɣur-s. Axaṭer d ayla-s. Ad d-iniḍ ɣef ayla-s, axaṭer netta i ɣ-d-ixelqen. D netta i d-ixelqen ṛṛuḥ-agi. Ṛṛuḥ-agi, tyemmat-agi, d Rebbi i tt-id-ixelqen. Amek i d-ixleq ṛṛuḥ-inu nekkini, ṛṛuḥ imdanen merra, ṛṛuḥ n yelli-s-agi. Ɣef annect-agi, ilaq ulac lɛebd ay yeqqimen dagi ad iẓer belli amek ad tṣebber n ṣṣeḥ, tamezwarut, ad tedɛu Rebbi sebḥanu ad tt-iṣebber. Ha? D Rebbi i yettṣebbiren. D Rebbi i yettṣebbiren. Aṭas n layat i d-iqqaren belli وما صبري إلا بالله، وما صبرك إلا بالله، واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. C'est vrai, yeɛni, iqerreḥ akkagi, walakin Rebbi sebḥanu yettṣebbir amdan. Di lmut, di lmuṣiba, yettṣebbir-it. Ad tebdu, ad d-teɣli meqqret lmuṣiba, ad tettuɣal mecṭuḥ cwiya, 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 u amdan daymen yesterǧiɛ. Ad d-yini Rebbi sebḥanu ad nuɣal, ncallah a Rebbi, ncallah kečč i yeẓran lxir, يستعين بالصلاة. واستعينوا, d Rebbi i d-yennan يستعين. Lɛebd, yeɛni, ad yessuter s tẓallit i wakken ad s-yefk afud Rebbi sebḥanu. U Rebbi i d-yennan akka, واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Ad d-iqqar Rebbi, ssuter di tẓallit, ruḥ ar tẓallit. Rebbi sebḥanu dinna ad d-yernu ad d-yefk nnur-ines, tafat-ines di tẓallit-nni, i wakken ad yesɛu lqewwa, ad yesɛu afud, i wakken ad yezmer ad ikemmel tudert. Ilaq ad iẓer amdan, Rebbi yeǧǧa-t-id di ddunit, i wakken ad yernu ad yexdem lxir ula d netta. D tagnit i wakken ad yefk ddeɛwa lxir i lwaldin. Ɣef wacu akka Rebbi yeǧǧa-t-id, ilaq la vie continue, i qqaren. Ilaq ad yesɛu yiwen ccexsiya qawiyya. Ilaq ad tili la personnalité n umdan. Ma d-teɣli fell-as lmuṣiba, teqwa, i wakken Rebbi sebḥanu ad s-d-yefk ṣṣber-agi, u di tezwara ṣṣber i yeḥwaǧ amdan. Ad yuɣal ar Rebbi sebḥanu, u Rebbi yuṣebbirhu, d netta i yettṣebbaren imdanen, u ad yexdem lxir, u ddunit ad tkemmel, ad twali le côté positif, ad twali dderya-ines. Rebbi sebḥanu yefka-yas dderya-ines, dderya-ines ad twali ar ɣur-s. Lḥaǧa yakk yelhan, ad twali ar ɣur-s, axaṭer lmut-agi tella, tella, d Rebbi i yettextirin, nekk ur nettextir ara. Yenna-d Yasmin ad truḥ ad tuɣal teqra ǧǧiɣ dderya-inu, ilaq ad d-lhi s ddeɛwat, s ddeɛwat lxir, Swaswa. Yemma-s, taggara, i wakken ad tuɣal tkemmel, nettat tudert tettkemmil akken ad tebniḍ, ccix. Akka. Widad, f ayen yeɛnan taṣebḥit, taẓallit akkelli. Neṣṣeḥ, tehder-d, yeɛni, win yettṣebbiḥen akkagi Rebbi sebḥanu, yettdekkar-d isem-is الأعظم, yettkebbiren, الله أكبر. Mu neqqar الباقيات الصالحات, i s-isemma Rebbi, والباقيات الصالحات خير. Rebbi yenna-d seg ad-nni yeqqimen, d ayen i d-yenna yiles n umdan. D'ailleurs, qqaren deg ad-agi خفيفتان في اللسان وثقيلتان في الميزان. سبحان الله والحمد لله. Yenna-yasen-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwen ubrid, kra imeslayen, yeɛni, sɛan lwezn n Ṛebbi sebḥanu meqqar, u nutni xfifet ɣef yiles n umdan, wagi d awal lɛali, xaṭer akk amdan ma d-yini awal lɛali, amek i d-nezwar awal, d ṣṣadaqa, d ayen yelhan, u ma yella deg wawal-nni yella isem n Ṛebbi sebḥanu, atan Ṛebbi as-yefk lajer ameqqran, ma yella d subḥan Allah, lḥemdullah, atan yettcekkar Ṛebbi sebḥanu, u tigad-agi ur yelzim ara ad yesɛu yiwen luḍu, abadan, d ayen ad yettedkar, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Ṛebbi sebḥanu d-iqqar wigad yettedkaren, الذاكرين والذاكرات الله كثيرا. Ṛebbi qad wigad yettedkaren, wigad yettmektayen, wigad i d-yettawin awal ɣef Ṛebbi sebḥanu, ur yeḥwaǧ ara luḍu. Amdan yeḥwaǧ luḍu. Tagi d lɛibada i ɣ-d-yefka Ṛebbi sebḥanu d zzyada ɣef tẓallit, i wakken amdan ad isebbeḥ Ṛebbi, ad idɛu, ad issuter, ad isteɣfer, ad itub, yakk d awal ukelli i yesɛan lajer ameqqran d lbaqiyat ṣṣaliḥat, ncallah. Ama terna-d ɣef wawal n Ṛebbi sebḥanu, xaṭer k-ileḥḥun, xaṭer ddikr ur k-iḥemmel Ṛebbi d awal-is, d Lqur'an, netta mu isemma ddikr di layat aṭas, anda isemma-yas وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, anda i d-iqqar إنا نحن نزلنا الذكر, isemma-yas ddikr, d adekker, ula nekkni neqqar-d adekker, wigad yettdekkiren d'ailleurs, d ssunna ar ɣur-neɣ, newwi-tt-id akkagi, armi nuɣal llan lexwan ttdekkaren, ddikr. Wwin-tt-id s wawal n Ṛebbi, ttdekkaren-d isem-is d adekker. Irkul ikeččem di lḥasana, awal n Ṛebbi sebḥanu, ce n'est pas une obligation, yeɛni d lwajeb ad teffer, yeɛni aqerruy-is tameṭṭut, abadan. Abadan, d lwuḍu i ilaqen, d ṭṭahara, ad llebsa yezdigen, attan deg uxxam, ad d-tɣer. Ma terna-d akkagi cwiya, min ladab, keččem di ladab, mačči d ccerṭ, mačči d lwajeb, mačči. Terna timḥerremt akka, yeɛni kul yiwen amek ixeddem, kul yiwen amek tafurnart, kul yiwen. Lmuhim, ad tili zeddiget. Nniya, tili zeddiget, amkan yezdig, ad tɣer awal n Ṛebbi sebḥanu. Asteqsi aneggaru sɣur Fatiḥa dɣa. Tagi d tadwilt, a Sliman, walakin ma d-nexdem tadwilt ɣef annect-agi, xaṭer. Ass-agi, ass-agi. Axaṭer tura xaṭer kan neldi kra, kan neldi kra. Ad d-nawi ma macu d-qqaren wiyaḍ, anda yeɣleḍ, anda ur yeɣliḍ ara, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tenna-d azekka Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeɣleḍ. Tamezwarut, ilaq ad d-naf kra les exemples anda yeɣleḍ. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ilaq ad nefhem amedya, yak akka, l'exemple, lmital, nni mliḥ, i wakken ad nẓer ask yeɣleḍ. Ilaq ad t-nefhem. Yiwwas yiwen yenna-yak a ccix yeɣleḍ, neɣ seg wacu temsalt. Yenna-yak di temsalt-nni, anda Ṛebbi ilum-it asmi d-yusa ar ɣur-s yiwen ur yettwali ara. L'aɛma. Meɛrufa. L'aɛma-yagi ur yettwali ara. Yusa-d d tama n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad t-iseqsay. Ya Rasul Allah, ya Rasul Allah. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur yezzi ara ar ɣur-s. Yella, yeɛni ihedder akked kra, yeɛni wigad iṭṭfen tametti n Qurayc, zzuɛama, zzuɛama, akka. Ila ihedder akked-sen, ur s-yerri ara, ur yehdir ara, yeǧǧa-t akkenni. Ilum-it Ṛebbi di Lqur'an Lkarim. Llawm. Llawm, bɣa s-yini, yusa-d yiwen, yeɛni l'aɛma ar ɣur-k, kan lmefruḍ ur s-tefkiḍ ara azal. Ur s-tefkiḍ ara azal, ya Muḥemmed, kada. Yiwen yenna-yak a ccix yeɣleḍ dagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṣaḥa, dagi bac ad d-nini yeɣleḍ, ad nwali acu lqiṣṣa-yagi acu-tt. Lqiṣṣa-yagi, wagi d-yusan ar ɣur-s, yella d ineslem. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wigi d-yusan ar ɣur-s llan mačči d inselmen. Usan-d ad ten-ittnaqac i wakken ad amnen s Ṛebbi sebḥanu, i wakken ur keččmen ara ar times. Ṣafi, wagi d-yusan ad t-iseqsi ɣef tẓallit, balak ɣef, déjà yumen, atan at lǧennet, atan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefṛeḥ, atan wagi, xlaṣ, ur ikeččem ara ar times. Walakin wigad-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettru fell-asen. Wigi yebɣa ara Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad kecmen ar times. U aṭas s lɛayla-ines, am Abu Lahab u ɣayrih, aṭas. Ṣafi, tagi d tamsalt, ma d-nini yeɣleḍ yiwen, ad nwali les deux sujets. Sin les sujets-agi, anwa le plus important. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefka azal i le sujet i iwala belli d wa i d amezwaru. Mbeɛd ad d-yuɣal ar wagi ur yettwalin ara, ad t-iǧaweb. Walakin Ṛebbi sebḥanu iwala-d amek nniḍen. Iwala belli wigad-agi ad qqimen akkenni. Wagi ala Ṛebbi i yeẓran. Ala Ṛebbi i yeẓran. Iwala-d wigad ad qqimen akk, ad mmten akken. Et effectivement, ibba mmuten akken a Sliman. Ad twaliḍ lḥayat-nsen, ur uminen ara. Qqimen akken, mmuten akken. Wagi ur izemmen ad iẓer tamsalt-agi. Ala Ṛebbi sebḥanu. Aɛṭa netta i yeẓran lɣib, netta i yeẓran ulawen. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṣafi, pour n'importe qui, yezmer ad ixtir wa, ta, iwala les deux sujets. Bac ad nini, wagi, matalan, aṭas i d-iqqaren, dagi, matalan, yeɣleḍ. Aṭas nniḍen ur yeɣliḍ ara. Yexdem, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yejtahed. Ɛla ḥsab aqerruy-is, iwala anwa le plus important, ad yebdu s wa neɣ wa. Yebda s lḥaǧa i iwala d amezwaru. Tamsalt n ddunit, asteqsi n ṣṣaḥaba, ad s-inin amek ad neẓẓu ccǧur-agi. Yezmer ad yeɣleḍ dagi? Yezmer. Tamsalt n ddunit, tagi d ttejriba, d lxibra. Yiwwas yusa-d yiwen, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, atan nesɛa ttmer, nesɛa ccǧur. Est-ce que ad s-nexdem umi neqqar nekni ttedkir-nni u tta'nit, yeɛni ad ten-féconder." Ad ten-féconder, amek a Sliman i qqaren s teqbaylit? Ad ten-nsemlal. Ad ten-nsemlal, akka, ad ten-nsemlal. Yeɛni ttedkir u tta'nit. Ad ten-nsemlil akken s ifassen-nneɣ, neɣ ad neǧǧ abeḥri ad ttawin mu neqqar ttelqiḥ-agi. Ttelqiḥ, yeɛni naturel. Ils vont être fécondés, mbeɛd ad d-ifk ttmer. Yenna-yas Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Utrukuh, anfem-as." Aseggas-nni yusa-d, yeɛni, ur yelha ara ttmer-nni, il n'a pas été fécondé amek ilaq. Enfin, eh ben, nnan-as: "Ya Rasul Allah, keččini i ɣ-d-yennan ad ten-neǧǧ." Yenna-yas: "Antum adra bi cu'uni dunyakum." Ur yi-d-testeqsayem ara timsal n ddunit. Safi, tamsalt am tagi, aṭas n temsal i yellan. Ma yella ad d-ihder yiwen ɣef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma d tamsalt, yeɛni, n ddunit, d amek ara teẓẓuḍ lḥaǧa, neɣ amek ad txedmeḍ tagi, wagi yezmer ad d-ifk ṛṛay-ines kan, ulac lweḥy deg-s, ulac Ǧibril. Anda yili d tamsalt n ddin, d tamsalt, yeɛni, amek, i yeɛnan taẓallit, i yeɛnan liman, kada, dagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yefka-d ṛṛay ur ilaqen ara, ad d-inzel Ǧibril, ad s-yini mačči akken, ad s-yini akka. Axaṭer d tamsalt n lweḥy, u nekkni nettamen belli Lqur'an Lkarim d awal n Ṛebbi sebḥanu, laḥadit d awal n Ṛebbi sebḥanu, ama ttaɛbir, lalfaḍ, lkalimat, min Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tagi nniɣ-ak ilaq ad txemmem tadwilt. Nniɣ-d wa d-awal. Ad tt-id-nagi. Ad yili Sliman. Ad yili, ilaq, obligé. Sliman, Saɛid Rakiza, d tigejdit. Ad nkemmel tacerɛit akka alamma d 11, d rnu kra isawalen kan, kra isawalen kan. Ncallah. Ḥuriya, azul, ɛeslama. Axir, ɛeslama. Lxir a ccix. Axir, lɛafiya. Axir, ncallah, amin, ajmaɛin. Bɣiɣ ad k-in-steqsiɣ a ccix, ass-nni amezwaru n Remḍan, ur ẓumeɣ ara. Axaṭer lliɣ di l'hôpital ar yelli, donc ur d-ruḥeɣ ara, Allah yesselmek, tupiri, ur d-ruḥeɣ ara akken ad xedmeɣ liɣtisal ukelli, donc nniɣ, bɣiɣ ad qḍuɣ, mi ẓriɣ ara est-ce que ad tefdu neɣ ala. Remḍan n useggas-agi? Aseggas-agi, ah. Nɛam. Wagi kan d aseqsi-inem? Nɛam. Wagi kan, d aseqsi wagi kan? Ah, d aseqsi-agi kan, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Ad d-nernu asiwel nniḍen. Dima ɣer sin wuṭṭun n tilifun, ulac, 26 12 90 41 neɣ 44. F lmawjin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Wahiba. Ɛlikum ssalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a ccix. Lɛebd ma ifat yemmut, netta yeskar d laksida, neɣ d lɛebd i t-iwten, neɣ ḥaǧa, lmuhim yemmut. Mi zeɛma ssabab, ya yemmut s laksida, ya yewwet-it lɛebd yenɣan. Mi nekk ɣur-i yemmut s, ṣafi yemmut yeskar, la moment, qqaren-ak ṣafi zeɛma ad ikcem ar lǧennet, parce que ahan yemmut d timenɣiwt i yenɣa. D timenɣiwt i t-nɣan. Mačči, muhim. I t-nɣan, neɣ yexdem laksida, nnan-ak ṣafi atan ar lǧennet ad ikcem. Nekk, je suis contre ça. Ma yella, ma ulac uɣilif, i tfehmeḍ di temsalt-agi, a ccix. Nɛam, Wahiba. Jazakum Allahu khayran. Ṣaḥit, Wahiba, tanemmirt. Sin isteqsiyen-agi, a ccix. Kayna. Alo? Kayna. I d-yuɣalen, Kayna tayeḍ. Alo? Aslama Kayna, azul, nettraǧu aseqsi. Axir, ṣbaḥ lxir, a ccix. Axir, lɛafiya, xir, anɛam. Axir. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef tẓallit. Lliɣ ttẓallaɣ et tout, nekkini lliɣ helkeɣ akka, sɛiɣ cwiya n ssḥur, irkelli d uwa, lḥemdulillah. Yekkes-iyi cwiya. Mbeɛd lliɣ ttẓallaɣ, ça va kullec, normal, ulac tqelliqeɣ ara, yekkes-iyi akk wannect-nni. Mi taggara-agi, uɣaleɣ am wakken d lḥaǧa i yi-iǧebbilen ɣef tẓallit, ur ttẓallaɣ ara yakk. Ḥebseɣ-tt irkelli, chaque fois ad as-iniɣ ad ttẓallaɣ, ad ttẓallaɣ, mi ad ttẓallaɣ akkagi, zeɛma d lǧumuɛa akka ad ttẓallaɣ, umbeɛd dayen ur zmireɣ ara ad tt-kemmleɣ. Chaque fois ttẓallaɣ, ḥebseɣ, ttẓallaɣ, ḥebseɣ, yeɛni yefk-iyi-d amek ara xedmeɣ d ayagi. Ṣaḥit, Kayna, ad d-nernu Kayna waqila a ccix. Yiwen kan, dayen, Ḥusin. Salam ɛlikum, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir a Ḥusin. Lǧamuɛa mubaraka a ccix. Amin, ajmaɛin, ncallah. Sɛiɣ kra iseqsiyen kan, ma ulac aɣilif. Ɣef ugad-agi, par exemple, yettsemmin arraw-nsen, par exemple, yiwen ẓriɣ, nekk ẓriɣ tlata medden, yiwen isemma yelli-s Aya. Wayeḍ isemma-tt Duɛa. Wayeḍ isemma-tt Islam. Est-ce que ismawen-agi, est-ce que yeǧǧuz neɣ ur yeǧǧuz ara? Neɣ tura amek, ila wis sin daɣen. Bnadem yiwen ma yili yebɣa ad yerqu. Rruqya-yagi, par exemple. Ma yili ur yettẓalla ara, yessen tisuratin n rruqya, est-ce que yezmer ad s-yerqu yiwen neɣ xaṭi? Ma yili ur yettẓalla ara. Est-ce que ad yili yetweḍḍa daɣen? D ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Ṣaḥit. Ṣaḥit, Ḥusin, widak i yettɛaraḍen akken ad ɣ-d-ssawlen, d ayen yuzzel lweqt, a ccix, mazal xir ɣer zdat. Ncallah. Mazal xir ɣer zdat, taggara. Seqsi amezwaru d Ḥuriya. Anɛam, tura nettat wagi ikcem tani di umenqan lɛaqida, liman bilqaḍa u lqadar. Tura amdan ad yemmet s sabab aw bi axer, ssebba tettili, yezmer yili ulac ssebba, yezmer, yeɛni, ad yili, amek i d-nenna, ad iɛafi Rebbi wagi i ɣ-d-yettmeḥsasen akkagi, laksidat-agi akk, ncallah, ad t-ibɛed Rebbi, ncallah, yiwen ad ilḥu s leɛqel kan. Ama yiwen ad t-ineɣ wayeḍ neɣ acu, akini yekcem lǧennet. La, ya qaḍiyat lǧennet-agi, tura d lḥisab n Rebbi sebḥanu, ad t-neǧǧi Rebbi sebḥanu. Amdan yezmer ad t-yekcem Rebbi ɣef yiwet tɣawsa, ad t-yekcem lǧennet. Yezmer ɣef yiwet tamecṭuḥt ad t-yekcem ar times. Atan yiwwas yenna-yas-d Ṛṛasul tameṭṭut tekcem ar times ɣef tamcict. Tamcict teǧǧa-tt, atan yekcem-itt ar times. Wagi lḥisab-agi, ur ilaq ara ad nekcem iman-nneɣ. Netta axaṭer nitni, je suis contre taslim. C'est-à-dire, ur ilaq ara, ur nezmir ara ad nekcem iman-nneɣ di temsalt-agi, axaṭer nekcem di lḥisab. Qqaren-ak nekkni ɛla Llah lḥisab. Lḥisab-agi, ha Rebbi sebḥanu kan, yezmer ad yekcem yiwen ur yumin ara yakk di lweqt n Bani Isṛayil. Ini-asen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, كان رجل في بني إسرائيل, wanda nniḍen imra'a, imra'a txeddem ala tixeṣṣarin, yiwwas tṣubb-d, yeɛni tefka daxel n lbir, tewwi-d aman i qujun ɛla samɛin, iba أدخلها الله الجنة. Ini-ak غفر لها ذنوبها. Tigagi d timsal n Rebbi sebḥanu. Amdan ur nekcem ara, mennaɣ keččini ad tkecmeḍ abadan. Lukan d-nini, la, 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 neqqar contre, la, la, mačči s lebɣi imdan, abadan, abadan. Lukan s lebɣi-nneɣ, kul yiwen ad k-yexdem ḥaǧa akka, ad tkecmeḍ ar times, a Sliman. Wagi Rebbi sebḥanu, anef-as i Rebbi sebḥanu. Nekkni ad d-nini belli amdan, ma yella yettwaḍlem, yawm lqiyama, ad s-d-yerr Rebbi sebḥanu ayen i yellan. Ma yella keččini tura yusa-d yiwen iḍlem-ik, ikcem s axxam, yenɣa-k, neɣ Rebbi sebḥanu, yawm lqiyama, ad s-yini i winna, keččini, efk-as lḥasana i wagi. Atan amek ay yexdem Rebbi sebḥanu. Wagi yella lḥadit, qqaren-as ḥadit lmuflis. Inna-k ad yawm lqiyama, إنسان يقضى عليه. كيف يقضى عليه؟ Amek Rebbi ad ixdem gar-asen? Ini-as, as-yini, keččini tḍelmeḍ wagi, efk-as lḥasana. Keččini wagi tukreḍ, efk-as lḥasana. Wagi tewwiḍ tidi-ines i d-nenna, efk-as lḥasana. Wagi, akkagi Rebbi sebḥanu. Ayen iruḥen di ddunit, di laxert Rebbi ad t-id-yerr. Wagi mu neqqar lɛadala lilahiya, c'est la justice divine. Yawm lqiyama, Rebbi ad yerr lumuṛ-agi i yimdanen. Ur yezmir amdan ad iruḥ akka. Ama akka kan ad ikcem lǧennet, win d lḥisab. D lḥisab, illa ayen yeffren ala Rebbi t-iẓran, illa ɣef ayɣer wayeḍ ur neẓra ara, ur neẓra ara nnawaya, ur nessin ara nnawaya. Wagi, lḥisab a Rebbi sebḥanu. Lakin kul din yiwen lḥaǧa, amdan ayen as-iḍrun, Rebbi sebḥanu, ma yella mačči d netta i yellan, yeɛni d lfutif, yettwaḍlem, Rebbi s-d lḥeqq-agi yawm lqiyama. Voilà. Aseqsi kan amezwaru-nni, Ccix, ɣef Ḥuriya, tenna-yak ass amezwaru di Remḍan, yuẓam ɣer axaṭer tella di l'hôpital, tsellek yelli-s, voilà, c'est... Neǧǧa amezwaru-nni, aseqsi n Ḥuriya, nenna-d belli aseqsi-agi, yiwwas-nni neɣ yumayen ur tuẓam ara, ad ten-tuẓum. Nenna-d, yaxi, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ulac lfidya, ulac. Ulac acu ad tfeddut, ulac acu ad tṣeddeq, ulac. Madam d Remḍan-agi kan i yekfan, wagi melmi testufa i twaɛa, ad ten-teɣrem. D aya yellan deg-s. Ad teɣrem, ad teɣrem ussan ur tuẓam ara. Tella taẓallit n aseqsi n Kahina, a Sliman, i d-ihedṛen, tenna-d belli zik, nnan-d sɛiɣ kada, tagi, tamsalt-agi, aṭas n wawal i yettalin fell-as, ulac ssḥur, aṭas, akini, wagi yesɛa ḥeckulan, wagi yesɛa kada, ula qqaren, il faut pas yiwen dramatiser lecɣal-agi irkelli, yiwen ad iḥeṣṣen iman-is yelha, awal Rebbi sebḥanu yelha, taẓallit telha. Tura tenna-d lasbab, tebɣa i wakken ad tuɣal ar tẓallit, ad teṭṭef taẓallit, ur tt-tettaǧǧa ara. Wagi ilaq ad iẓer amdan belli taẓallit-agi nekkni neḥwaǧ-itt. Nenna-d xaṭer Axaṭer-nni d lqewwa, d afud i tettak, d rraḥa nnefsiya, yiwen yeṭma'in, ila lǧaneb rruḥi, ḥwaǧeɣ-tt, mačči d zzux, mačči wakken ad hedreɣ i yimdanen belli ttẓallaɣ, mačči wakken ad d-iniɣ abadan, ḥwaǧeɣ, lḥaǧa ḥwaǧeɣ, nekkini c'est la vie privée, ḥwaǧeɣ-tt. Taẓallit-agi nekkini ttwaliɣ, Rebbi yefka-tt-id axaṭer amdan iḥwaǧ-itt. Nekkni i tt-iḥwaǧen. Ilaq amdan ad yaweḍ ar, yeɛni ar tikti-agi, ar lfikra-agi, belli nekkni neḥwaǧ-itt. Ce n'est pas parce que yenna-yi-d ben bessif, mačči yiwen kada, mačči parce que ad ruḥeɣ ar times neɣ ur ttruḥuɣ ara. Nekkini akka ttwaliɣ. Nekkini ɣriɣ mliḥ taẓallit-agi, ufiɣ yakk lanbiya, yakk ulac anwa yebɣan ad iwali amek yeẓẓal. Nnbi uqbel ad d-inzel fell-as Jibril, yettruḥu ar ɣar Ḥira, yella ad yedɛu Rebbi amek ad ẓalleɣ, amek ad xedmeɣ, i wakken ad qerrbeɣ ɣer Rebbi subḥanahu. Donc, c'est une question, yeɛni, spirituelle, c'est une question daxel nnefs, amdan yettebɣu ad iruḥ ar yiwen i yesɛan lqewwa, i d-ixelqen, i yesɛan kullec deg gar ifassen-is. Nekkni numen belli d Rebbi-agi subḥanahu i yesɛan akk annect-agi, nekk ad ruḥeɣ ɣur-s, ad ẓalleɣ, ad d-iniɣ subḥan Allah, lḥemdulillah, Allahu akbar, Rebbi iɣfer-iyi, Rebbi semmeḥ-iyi, kada. Ilaq ad nefhem, asmi ad naweḍ ad nefhem annect-a, ur nezmir ara ad neǧǧ ayen i neḥwaǧ. Xaṭer-nni tesɛa azal, u azal, am umdan yesɛan idrimen, ad iḥewwes à tout prix amek ad ten-yeḥrez, amek ur ttruḥun ara, amek ad ten-yerr deg umkan anda ur ten-ttawin ara, akka. D lḥaǧa yesɛan, ilaq ad tesɛu azal-agi. U akkagi ben ṣṣuḥaba, daymen s lmaḥebba. Mačči d akrah ad t-isekreh, neɣ ad t-ibessef, neɣ kada. Ila s lmaḥebba, wa nḥemmlen ad ruḥen ad ẓallen. Armi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-as: "Ya Bilal, ariḥna biha." Neḥwaǧ ad nẓall cwiya i Rebbi subḥanahu. Akka ilaq ad naweḍ. La, s lemɣawla kan, Ccix, aseqsi kan aneggaru n Lḥusin. Lḥusin, sin iseqsiyen, illa ɣef ismawen, illa ɣef tamsalt n rruqya, la yuɣal-d ula d netta ɣur-s, tamsalt deg ismawen, nekkni Rebbi yessewseɛ ddin-nneɣ. Ddin-nneɣ waseɛ. U ismawen akk yelhan, ulama i yellan deg umezruy, i ttarix-nneɣ, meqbulin. I wigad i yellan di ttarix-agi i d-yusan beɛd ddiyanat, meqbulin. Lmuhim ad yili d isem yesɛan, yeɛni ma tesleḍ ad tferḥeḍ, yelha, yesɛan sens yelhan. D aya i yellan di ddin-nneɣ. Ulac wala aya i d-yenna ilaq ad tsemmiḍ akka, neɣ ur tsemmiḍ ara akka. Wala ḥadit. Anda yella lḥadit, d ayen yeɛni n dir i yekkes Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yiwen ad tɛayreḍ. Ini-ak ur ttɛayar ara. Ih, ma nenna-d ad tɛayreḍ yiwen, akk mmi-k ad tettɛayareḍ. Wagi ini-as, wagi d ddnub fell-ak. Wagi baba-t, a baba-t ini-as ur s-qqar akka, kečči d ucmit. Ini-as kkes-as isem-agi, qabiḥ. Acu dagi isem-agi? Atan ismawen i nwala nekkni belli ur ilaq ad ilin. Ismawen, ad terreḍ iman-ik d lmalak. Malaika, ad tsemmiḍ iman-ik Ǧibril, par exemple. Ini-asen, ara semmi baɛsen yekreh, tekreh, yeɛni, min bab, yeɛni, ur ilaq ara ad tawḍeḍ anda, keččini ma rak ur tesɛiḍ ara, keččini mačči d Rebbi subḥanahu, mačči d lmalaika telliḍ. Atan à peu près ɣef ismawen. Ama tella qbel a Sliman, yenna-yak, ruqya, yiwen yettẓalla ara. Ruqya ilaq yiwen tesɛu cwiya, yeɛni, lwuḍu, ilaq kada, ilaq ad iruḥ yiwen yesɛan ccuruṭ-agi wakken ad yexdem ruqya-agi cerɛiyya. Incallah.